Hoi anō rā e te iwi, he aha te take e hunaia tonutia nei ngā whakamārama mō te kaupapa Whānau Ora? Kua karo anō te Rōpū Torangapū Māori i tā mātou tono kia whakapuaki kōrero mai rātou e pā ana ki ngā whakamārama mō te take nei. Otirā, pūrangiaho ana te kitea kei te tōtara wāhi rua a Nāhinara me te Rōpū Torangapū Māori i tēnei take. Me whakawhiti atu tātou ināianei ki Te Whanganui-a-Tara, Otirā, ki tō mātou mātanga tōrangapū ki a Tina Wickliffe. Tina. I ngā rangi whakatā, i puta i a Tariana Turia rāua ko Pita Sharples ētahi kōrero mō Whānau Ora engari ināianei kua katia ō rāua waha. Ana, e ai ki a Pita Sharples te māngai pāpāho mōna, Ā, mā Tariana Turia kē a Whānau Ora e kōrero, engari ko tā Tariana Turia ki a mātou o Te Karere, kāre ia mō te kōrero mō Whānau Ora kia mutu rā anō ngā whakawhiti kōrero me te Rūnanga Minita. Heoi, ko te whakatau a te Pirimia i tērā wiki, ehara tēnei kaupapa i te kaupapa mō te Māori anake, ana kei reira te raruraru i tēnei wā. Nā taku mōhio kei te whakahē a Pita Sharples rāua ko Tariana Turia, he aha wā rāua whakahē? Āe, hei, hei tā Tariana Turia i tipu mai te whakaaro mō Whānau Ora, ā, i te tirohanga Māori, he kaupapa tēnei mō te Māori, ā, mō te pani me te rawakore, ā, nō reira kāre ia e whakaae ana kia utaina tēnei kaupapa Māori ki runga i iwi kē, ā, ā, ko te, te auē hoki a te Minita Māori, nā, kei te koropiko noa iho te kāwanatanga, Ā, kei riri mai te marea, ā, ā rātou nei kaitautoko, anei tāna ki te reo irirangi o Wātea. I'm waiting for a courageous government to say, gosh, these Maori folk are missing out here, there, there and there, so we're putting this program in and it'll bring a bit of equity to the situation at the end of the day. Um, but um, there is this fear of um, votes, I suppose, and uh, general public seeing it as, as uh, positive or discrimination. Tina, he, he maha ngā raruraru e pupū ake ana i waenganui ngā rōpū e rua nei, nē rā? Āe, kāre e kore kei te wehi ētahi o ngā minita i roto o Nāhinara ki te kaupapa Whānau Ora, ā, kotahi, kō atu i te kotahi piriona tāra e kōrerotia ana, e ahu mai ana ēnei pūtea i hea, kei te tangohia i tēhea tari kāwanatanga. Ā, i tua atu i tērā, ā, ka kore rawa te iwi marea, ko tauiwi e kōrerotia ana, ā, e whakaae mai kia riro i te ao Māori he kaupapa pēnei rawa te nui. Nā, koinā te mataku te āhua nei o Nāhinara i tēnei wā, ā, ka, ka, kei tahuri atu wā rātou nei kai pōti arā noa atu ngā kaupapa pērā i te Ture Takutai Moana me te Tāke Tāpiri e whakararuraru nei i tēnei hononga, hononga tōrangapū, Scotty. Umm, Tina Wickliffe, mātanga tōrangapū i Te Whanganui-ā-Tara, tēnā rawa atu rā koe.